Тӑван чӗлхе халӑхӑн аваллӑхӗ, сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ тенӗ Геннадий Волков академик. Чӗлхе мӗн авалтан ҫынсене юрӑ-кӗвӗ, ташӑ-ҫемӗ, йӑла-йӗрке урлӑ пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма пулӑшса пынӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Ача пахчинче-и, шкулта-и, урамра-и, ӗҫре-и ҫак ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхепе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни илтӗнет пулсан чӑваш халӑхӗ пурӑнать. Ҫакна шута илсе муркашсем хӑйсен пепкисене ача пахчинченех тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Вӗсен паха опычӗпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑвна чӑн-чӑн ҫын пек туйса пурӑнас тесен атте-анне панӑ чӗлхене манмалла мар. Тӗрӗс те сӑпайлӑ калаҫса ун шайне ҫӳле ҫӗклемелле, ӑна куҫ шӑрҫи пек упрамалла, теҫҫӗ путене ача пахчинче ӗҫлекенсем. Кунта ҫӳрекен шӑпӑрлансем тӑван чӗлхене чунтан юратаҫҫӗ, ӑна упрама сӑмах параҫҫӗ. Садикре тавра пӗлӳ музейӗ ӗҫлет, тӗрлӗ кружок уҫнӑ. Пур ҫӗрте те чӑвашлӑх сӗмӗ хуҫаланать. Воспитательсем кунта пирӗн нумай ҫул хушши ӗҫлетчӗ. Ҫав воспитательсем вӗсем уже пӗлсе ҫитнӗ ачасене ҫак чӑвашлӑхпа вӗрентмешкӗн хӑйсен хӑйсем сценарисем йӗркеленӗ чӑвашла ҫырса, чӑваш уявӗсене йӗркеленӗ ҫырса вӗсем ҫав уявсемпеле, ҫав сценарисемпеле чӑвашлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Пирӗн тата ӗҫлес килет, тата кӑмӑл ҫӗкленсе пырать пирӗн ҫак енпе ӗҫлемешкӗн. Халь ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ хам малашлӑхра тата ҫӗнӗ тӗллевсем лартса воспитательсене тата активлӑрах ӗҫлеме хистесшӗн. Чӑвашлӑха аталантарас тесе кашни ача садӗнчех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр ача сачӗ те юлмасть айккинче. Ну, вырӑсларах калаҫнӑ май ӗнтӗ ытларах ӗҫлеме тивет ҫак садиксенче тен, ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлеме тивет. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнса воспитательсем калаҫса ҫак ӗҫе мӗнле туса пырассине килӗштерсе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ачасем пирӗн малашлӑх. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ахальтен мар пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисене те тӑван чӗлхене хисеплеме вӗрентес, унпа мӑнаҫланма хавхалантарас тесе тӗрлӗ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри ача пахчисемпе шкулсенче час-часах пулаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине аталанма пулӑшакансене хавхалантарма майсем шыраҫҫӗ. Пирӗн районсенче уйрӑмсем пур. Ҫак уйрӑмсем ӗҫленипе эпир ҫавӑн пек район тӑрӑх та ҫӳретпӗр, регионсем тӑрӑх та ҫӳретпӗр. Чӑнах та ҫавӑн тӗшшисене эпир паян курса пыратпӑр. Районсем ӗҫлеҫҫӗ, регионсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав хушӑрах эпир нумай ӗҫсем туса иртнӗ ҫулта эпир пысӑк грант президент грантне выляса илтӗмӗр. Вӑл пире, паллах ӗнтӗ, май парать ҫавӑн пек нумай ҫӳреме районсем тӑрӑх пирӗн ентешсем патне тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци телевиденине. Ҫавӑн пекех вӗсем пирпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, вӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак чӑваш туйӑмӗ вӑл кашни ҫын патне ҫитессе эпир шанатпӑр ӗнтӗ. Путене ача пахчин ӗҫӗ-хӗлӗпе поэтсемпе писательсем те паллашрӗҫ. Тӑван чӗлхемӗрӗн пурнӑҫри вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ ҫинчен тухса калаҫнӑ май тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ вӗсем. Кирлӗ пулсан пархатарлӑ ӗҫре яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева.